Tamam sözüne bu şkaf, такой вертикально. Ne горизонтально da. Yanında şimdi kulakları da dögülü olası var. Yanında kuhняга yanında bilip koyası var yine. Bu baştan başlap emine bunda hatlık kile indi. Gastrobasına hatlık, gastrobasını kulakçıkla kesip tabi bilip koyası var dögüllerle. Emine bu üstüne de biraz kesip üstüne kırma. Teptirep koyası var. İyi osqam yanında indi fartuk koyarga kerak. Yapıştırlar bana. Dögül kaldırtalar mı? Yanında zaldas buzuk benim.